petit maison tout près de la forêt vivait un vieux et une vieille. Un jour, le vieux dit à la vieille, je voudrais bien manger une galette. Monte au grenier, balaye le plancher, tu trouveras seulement des grains de blé. C'est une bonne idée. Si le vieil monte au grenier, balaye le plancher et trouve le grain de blé. Je vais faire une galette. Voilà car la galette cuit. Ou c'est trop chaud de le vieux. Il faut la mettre en réfrigérateur. Mais la galette est soumise. Tombe dans les chansons, écoute les chéchemins. Et elle rencontre le lapin. Galette, je vais te manger. C'est le nom de la galette. Écoute de ma petite chanson. Je suis la galette. Je suis faite avec le vieux. Ramassée dans le grenier. On m'a mise à refroidir. Mais je viens de me couvrir. À travers tout ce que je suis. Et le lapin ne peut pas attraper. Le loup dit, galette, je vais te manger. Le loup dit la galette, écoute sur ma petite chanson. Je suis la galette, je suis faite avec le lit, ramassée dans le grenier. On m'a mis à son palier, mais j'ai mieux aimé copains. À trop fort si tu peux. Et elle se sauve, vite, et le loup ne peut pas attraper. Elle rencontre le ours. Galette, je veux te manger. Non, c'est la galette. Écoute plutôt ma petite chanson. Je suis la galette. Je suis faite avec le blé. Ramassée dans le grenier. On m'a mise à refroidir. Mais j'ai mieux de mes copains. Attrape-moi, c'est du coup. Et elle se sauve. L'ours ne peut pas attendre. Le renard. Bonjour, galette. Comme tu es ronde. Comme tu es blonde. Et le renard s'approche. Il est tout près. Il demande. Qu'est-ce que tu chantes, galette? Je suis vieux. Je suis souffle. Qu'est-ce que tu chantes? Je suis la galette. Le renard vient manger. Je suis la galette.